Фӕстаг рӕстӕджы республикӕйы сарӕх сты фистӕгӕй цӕуджыты хайадистӕй фӕндагон-транспортон цаутӕ. Ацӕугӕ азы ацы афонмӕ абаргӕйӕ ӕрмӕст фӕстаг рӕстӕджы цалдӕр хатты аваритӕ ӕрцыдысты фистӕгӕй цӕуджыты хайадистӕй. Азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны республикӕйы автотранспорты нымӕц. Уыимӕ иумӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕвзӕры фӕндагон-транспортон цаутӕй тӕссагдзинад. Вӕййы ахӕм моменттӕ ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕ, ома пешеходтӕ, рӕстмӕ нӕ фӕкӕсынц фӕндагмӕ ӕмӕ сӕвзӕрын байдайы аваритӕ. Уӕлдайдӕр тӕссагдзинад ӕвзарын кӕнынц сывӕллӕттӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдонӕн сӕ зонд нырма уыйбӕрц фидар нӕу ӕмӕ не саргъ кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ фӕндагон уавӕрӕн. Фистӕгӕй цӕуджыты хайадистӕй аваритӕ арӕхдӕр ӕрцӕуынц фӕзилӕнты, зӕгъӕм, Харебаты Исахъы уынг ӕмӕ Джиоты Аланы проспект кӕм иу кӕнынц, уыцы бынаты мӕйы мидӕг ӕрцыд цалдӕр аварийы ӕмӕ цалдӕр адӕймаджы бахаудтой рынчындонмӕ. Бирӕтӕ сырх куы ссудзы машинӕтӕн, ома цъӕх куы ссудзы бахатыр кӕнут машинӕтӕн, уӕд сывӕллӕттӕ, адӕмы фыстыртӕ дӕр ивӕд райдайынц фӕндагӕн иннӕ сӕрты хизын. Ӕмӕ цъӕх куы ссудза транспорты светофорыл, уӕд машинӕтӕн у цъӕх, фистӕгӕй цӕуджытӕн нӕй гӕнӕн хизын иннӕ фарсмӕ. Ноджы ма мӕ фӕнды сывӕллӕттӕн бахатын. Мӕнӕ ирын сӕрд ӕрцыдис, каникултӕ уыдзысты, скъолатӕй сӕ рауадздзысты. Ӕмӕ тынг бирӕ сывӕллӕттӕ уыдзӕнис уынгыл, чи велотыл, чи самокаттыл. Курӕг дӕн нӕ республикӕйы шофертӕй иуылдӕр, цӕмӕй дӕйддӕр уӕлдай хъусдард здахой фӕндагмӕ. Уымӕн ӕмӕ гӕнӕн ис фӕндагмӕ рагӕпп кӕна сывӕллон. Ахӕм цауты сӕйраг аххосаг свӕййы шофыртӕ тагъд кӕй скъӕрынц, уый, загътой нын паддзахадон автоинспекцийы. Фӕлӕ арӕх авариты аххосджын вӕййынц фистӕгӕй цӕуджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Адӕмӕй бирӕтӕ фӕндагыл иу фарсӕй иннӕмӕ хизынц, кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты. Фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд нӕ феххӕст кӕнынц афтӕмӕй. Фӕлӕ шофыртӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕ феххӕст кӕнынц фӕндаджы змӕлды фӕткойтӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы аз фӕфылдӕр сты шофыртӕ уагӕвӕрд куы фехалынц, уыцы цаутӕ дӕр. Ис ма ноджыдӕр иу проблемӕ, уый та у транспортон фӕрӕзты нымӕц республикӕйы азӕй-азмӕ кӕй фылдӕр кӕны, уый. Паддзахадон автоинспекци курӕг у ӕппӕт фӕндагон змӕлды хайадисджытӕй, цӕмӕй дарддӕр лӕмбынӕгдӕр сӕ хъус дарой фӕндагон змӕлдмӕ. Уымӕн ӕмӕ не дасдзинад комкоммӕ дӕр баст у фӕндагон фӕтк хъахъхъӕд куыд цӕуа, уыимӕ. Паддзахадон автоинспекци куыд уынаффӕ кӕны, уымӕ гӕсгӕ аваритӕй хи бахизын у хуымӕтӕг. Шофыр дӕр ӕмӕ фистӕгӕй цӕуӕг дӕр хъуамӕ уой лӕмбынӕгдӕр, алчидӕр хӕссын у, цӕмӕй ӕххӕст кӕна фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрдтӕ. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон.